Múscail de bhis na chavanmha, seasamh na Gaeilge, gúla le gúling. Is bralam an mana seo, agus is bralam seo, tagann sé ó faoinse neamhormáilte, bhíoh siopa tabhac agus nuachtáin im lá clia ráid Frederick. An gháir de chearnach farnell ar bhanam an stad, Cathal me Garvey an fear scríb de Start the County Down a bhí an mon. Agus bhíoh nós ag Gaeilgeoirí na carach, úlaisteachan sin, idir sort 8 noch níos ní sa cuaig agus caint le chéile cóúdar a aimimsú agus bhíoh leabhar oscailte ag cathal sa siopa agus scríbhach daoine an anamnach isteachán nó beidir go darngóch siad picture sa dáhar nó beidir go dargóch siad cartún nó go ngramóch siad rud a cinint isteach nó go scríbhach siad bannacht chuig duine cinint eile agus tuis gur sort hafad neamhifigiú é. Léiríonn sé cuitas na smaointe phríomháideacha a bhí ag lucht na haimheochanna na fíorhearcaí, na dearcaí nach raibh sé gceist acu go bhfeiceach an mórphobal iad. Agus de bhhair sin tá sé an simú mar aonse. Bhí gan craacáilte sáchtána in is sa rís. Ach an áling freisin agus is é ceannas na faoin sé thugan an impression doing chunas ará sé a bheith beag an am sin agus a bheith ranfort an rudí seo. Agus seo íomhá is dréocht é de dhearra le haid chlár éimi in ideag sa cethir. Bhí le bheith siúla London sílam agus nílas an cad athir leis an dearan í sin. Agus bralam é mar íomhá agus is bralam iris leabhar an stad mar inse. Is socha nach éon rún é díobh sé go buinte seo, gur bé ón MacNeil an sa príomh glúiseóir tíhhir de bhonú chunar na Gaeilge mar agriocht bhí agrithe. Bhí cúpla grúpa eile an a bhí pléile cuasaí Gaeilge. Gnám bhí siad bunithe in áíire gantracha urbacha is daoine neánachmacha le beganí nám sa bhreis a bhí pléileo. Jean anna dhearthe ar ólam natanga ar bhain éonar, Stair acadú le dhéanamh ar an tanga, agus ní rah an túfás cainte faoi, bhí beganí cainte faoi conas níos má Gaeilge chuirteach na scoilmena cearca leor. Ach ní rah sprucanna níos ullmhíní ná sin acu. Bhí an MacNeil beag ní difriúd mar rinne. Tá chuirsíos iontach ag Jolie ar na leabhar Ireland 1912-85, Politics and Society. Agus gen sé chuirsíos ar ón MacNeil mar rinne le characteristic mixture of insight and illusion. Agus orintanta nuair bhí an insight ag ón MacNeil, bhí an insight an waithige, nuair bhí an illusion ag ón MacNeil, illusion ú fasach ag nám céine. A chonachas de ón MacNeil, go raibh gá agrúcháin éigen a dhéanamh ar chósaí Gaeilge sa tír. Tháinig sé go blach leo chun réitrim mar aróg, bhí post ag mar chléireachs na ceir cuairteanna, bhí an dúil agus bhí an spéis agus a Gaeilge. Cha sé uaireanta thart ar 25 fan géad dat an income thuaireach a fuair sé ó na cuairteanna a rang an na Gaeilge. Fuair sé cead ruchtan na bheige ar na lábhscríbhí níos nach a bhríoga agus rinne sé staidir ar an tan Gaeilge. Ach ba rinne a bhíoh ag léamh na nuachtáin agus ag smaoineh ar struchtúr agus ag smaoineh ar conas rudaí a dhéanamh. Agus fuair sé cead glua 893 alta scríomh de iirsneabhar na Gaeilge. Agus an talta scríomh sé go anad fáil seo gan a anam leis ná an tághairm agus gléas ibre chun glúsachta na Gaeilge de chur ará in éireann. Tu go a plí an a plán air i méle. Agus lag sé is cinál manifesto bhí an de Gaeilgeoirí na tíre nó iirecht éigen chur síos íanamh ar an aib a bhí an nó an dúlán a bhí rih na daoine ar spéisiú an Gaeilge gnám agus cad a déit bhí déanamh faoi sin. Agus bhfuil sé san áilt sin gur gá in áíire agriocht a bhonú a bheith cean chearríthe i gcathair, blachlí mar hampla, ach a bheith agrithe go príomha ar le bhéh láitiú. Go mbeadh an chuacht tí lárnathe san agriocht. Go mbeadh an láran sin agus an ceancarhain sin chun rudí a chóáir ag chun takeíocht a thuairt a rudí. Cuidiú a thuairt, sanolalas a roinnt. Ach an áíire go mbeadh fíorchuacht na hagriochta le feiceáil ag an le bhéh láitiú. Agus gur daoine áitiú le a meach an món, agus go gach an agriocht seo a bheith réamhghníomh ó híomh na Gaeilge, go gach an agriocht seo gálamach agus leabhart le daoine, agus bolscrocht a dhéanamh le daoine, agus éisteach le daoine. Pléileo,
agriocht pobl a bheith a gceist. Agus tréis fáil siú an áilt seo, tháinig anna chuid freagraí isteach ag agurthóir an iris leabhar an tathar ón ó grana. Bhaile sin na freagraí le chéile chuir sé reichaigh ón McNéilad. Agus haring ón McNéil an teachtaach seo gur gurbh léir go raibh dóthain takeíochta an chun rud a cinnte chu ar bon. Agus scríomh sé chuig na daoine a scríomh chuig an iris leabhar ag molla a alt. Agus thug sé cuiridóibh freas le chruinniú im lá clia, deagar sé seomar ar ráidí chonal. Agus ina chéad litir chuig ón McNéil atá sa leabhar náisiúnta. Scríomh dúglas de híide a bhí tar éis roinnt smaoinemh dá chuid haine dhéanamh ar seo, chuige ar an ábhar, agus luaigh sé leis go raibh sé tar éis annach chuid machna bhí dhéanamh ar seo. Agus gur híal sé nach bhfuil éon ní níos tábhachtaí, níos mó tast gom leis cin. Níl éon ní ar bith is mó tastáil le déanamhanis ná an Gaeilge de chuineáil dá labhairt agus lína faoi sin dá labhairt a measc na naoine. Béim ar an teanga leabhartha seachas ar staidir na Gaeilge mar ábhar acadúil agus iarachta dhéanamh tafadáil ar an teanga agus é chuiristeachs na chartlan agus é bheith ina thuain an sin ar fanna céit na mílte bliain go dtí go bhéidir go dúchach duine cinnt prunsa teanga éigen chun an teanga a bheochan. Ach go racha amach agus gin fiíireacht an teanga a chuineáil dá labhairt a measc na naoine. Agus dúirt sé le hais sin bearlamsa mo hé féin chuigear a eáil ag labhairt Gaeilge ina measc féin ná deithnúir a eáil an am I léamh. Agus sa dar lehanach den litir, hagar sé de chruinniú a drastal sé ar an nuairc. Chonnig sé na hiíochtaí a bhí a dhéanamh an Gaeilge hachad a chuig glúneile nuairc ranganí agus mar sinse. Agus híal de híide go gafaí sort drám a cheappa ar nós mar a rinne na finíní nar bhí an agrioch sinach churbon a rachach ag siúil na tíre. Ag leabhart féin Gaeilge agus ag dul bhaim mar riní agus ag cothmuínas na pobail réalteachta muíonn sa Gaeilges na pobail sin agus ag spreagad daoine chun cuineáil orthú leis an Gaeilge agus ag spreagad daoine nach rán Gaeilge seachada acu dul amán fólam na Gaeilge. Agus ceap McNéil go litir seo go híntaach agus thug sé cuireach do de híide freas le chruinniú, tucha a héine úl 893 tá cóptas na miontuairiscí crochtag an thuas an seo ar an mala. Agus drastal deithnúir an gurniú agus bhainigh siad an agriocht seo. De Gaelic League, ranna siad an tan an beirlar dús. Líg na Gaeilge a bhí dúglas de híide ag éirí go air ach bhil na daoine gachtainna eile ag an grinniú go dog fhí Conradh na Gaeilge ar nós Conradh na talún. Agriocht a rá tréis a bheith le couple blianús agus a bhraníidir orthaí mar bhún le den agriocht teanga náisiúnta dílárnathe nua seo. So, leanad a rá agus bhí sé fós mar sé mar stráis acu ag an tús. Na daoine seo a ránú a cheappa agus iad a chur amach a measc na naoine mar dúirt dúglas de híide. Ach an aibe fí an ná meach daoine mar hampla fostaithe im lá clia caihan na rachach siad amach I measc na naoine. Sa saoir a beidir fa cúpla lá cúpla seachtain beidir é. Ní rá sé den nósigh fóstóirí an rá sin an túfás lenta siarthirt a riine. Ní rá cuasaí taisteal chohéas go sin. So chiallaigh sé sin ar fád an áiríar go raibh gá le daoine profisiúnta, fuireann agus iad íoc ach le daoine íoc ach airgid ag tastal. Agus ceall airgid níor éirí le an stráte seo chur a bhaim den chéad coppla blian a bhí an Conradh ar an bhód. So má bhraíonn tú ar gréasán na gcraobhacha san agriocht idir abermís 893 agus 896 go dtí 98. Feiceann tú an Conradh ag teachan cín im lá clia, I gCorcaí, I gcathair na Gaillimhe, coppla baile eile timpeall na tíre, agus in Glasgow in nuairc in London, cáracha, ina rá daoine na cónaí agus beidir daoine le beag ganí airgid agus am na spáral a déiteach dua agus am a chaamh leis an Gaeilge ach ní raibh an fós a hantaí siad ag tarlú faoin tua mar nach raibh aon den acu le seola amach agus an fós sin na síalta sin a chur agus an fós sin a chathú.
ach deathrí sé mar a deirtar scrúdú béal na háteiste go tuban. In 8 nó sé tháinig scéal ó Vericá go raibh an fear seo Patrick Mullen tar éis bása áil. Níl an túfás ólas agan fao Patrick Mullen seachas an túris go scríomh faoi sa New York Times in 8 nó sé. Rúgu mé lá seanaé an núna ngáilthart 8 15 bog sé go sasna ar dús tóm sé céird an ghunadóra na sasna agus bhog sé go nuárach áitir oscail sé ceardlan i Brooklyn agus thug sé, tháirg sé gonaí ord luacha de lucht an Gilded Age in nuárach le linn na tréimh sé sin. Cuidas na gonaí seo bhíoh si dá díl idir $200 million. Bhí si anlóchar ar fad, lábhéanta PCA-nar ar fad. Agus sa bhhair sin charnaí Mullen roinntha airgid, agus dág sé airgid le thuacht chun an Gaeilge a chur chun cín mar hanga scríofa agus mar hanga leabhartha. Fós sa lá tá Johan brontar dúis ag iireachtas na Gaeilge gach ile bliain dúis an bhfuileánaí, agus is as airgid an iirseo hagans an target den dúis sin. An chuidéile den airgid an target den teanga leabhartha, ghlach sé roinntha ama ebrúmach cad go ddíireach le déanamh le sin. Agus díireach chun dul ar seachránar fa second na ró. Tá tóir ar na gonaí seo fós na Stáit Aontaithe, agus daim sin me cean le déanaí ar díal le Texas. In áiteile seachas Texas an echa lehéid ag tarlú. Agus mátá sé rios sa bharga le haid gona de chuid Patrick Mullen, agus i ggéirí bheith cinnte bhfuil fíor cheannach agah cá sé breanú ar lár an gona, agus má ecann si an sin sa lár an P. Mullen, granta ar an gona is féidir le bheith cinnte gur fíor gona de chuid Patrick Mullen páric ó mhaolánaí atá i gceist. So is as gonaí America tháinig an target chun an Gaeilge a chur chun cín in air. Capú T.D. O'Sullivan feisir Parliament de chuid pártaí na hÉireann mar aimór ar an nuacht, agus gharm sé cógáil speisialta deach an ordmhéire i mí meánfór 8 nó 8. Agus na heagraíochtaí Gaeilge a bhí ann ag an am, agus cuimhní go raibh an Conradh mar cheandas na heagraíochtaí a bhí ann ag an am, beidir go raibh an Conradh níos ullmhíní agus go raibh sprúcanna níos mó an Conradh, ach bhí na dramaní eile an, fós an spill, cum an bún chumad na Gaeilge, agus rinne siad ar fad cur láthair faoi conas go dtíireach a chaach siad an target seo, chaíoch siad é, agus conas a déit fhí an Gaeilge chur chun cín le airgid an bhfuileánaí. Agus Mariana Groshe mar folasí an Conradh, Dini a cheappa le dul amach ag teachas cinál aspail Gaeilge a chur amachchan sin amas na míne, chuise sin a bhaim mar T.D. O'Sullivan, agus bhartaí sé an targad a bhrunna ar an Conradh le duine ostú. Timire mar a thugtaí ar an duine seo fasta. Agus curú an targad sin isteach cruthíú struchtúr agad is faoi le curú an targad isteach a scíar agus úsáidú na hiacaíochtaí ar an ús gach blian chun túairstal an chéad timire íoc. So tháinig an targad chun plán agus fís ón McNeil agus Douglas de Hide ó Vericá. Agus níl an gur tháinig an targad ó Vericá a tháinig an talan chun an job a dhéanamh ó Vericá freisin. Tá fion ghort le California nach le Livermore an Concannon Vineyard, agus má héintú an sa lá an Johan, agus rih ré COVID. Bhí sé níos éasca nó rudaí seo halugs, bhí sé do áir an cuairte thuirte ar an áit seo an Nuraí i mí dearfóir. Is drama inis meán a d'orbar an áit seo. Séamus ó Concannon a bhog go Americá ó inis meán thart ar 8 seachtó. Fear chlichte, fear a rá talan folitú leige, chuir sé aithne ar Aspag San Francisco, agus bhil Aspag San Francisco dó, céird an ionadóra a ólam. Agus chuidir sé leis scoláireachtáil ó Harvard, agus scoláireachtáil chun dul go Bordeaux chun céird na fianna ó ólam a gceart a Mordó. Dil ó Concannon ar Livermore, agus bhunaigh sé an chéad fianna ghort a California a buniú chun gná fianta a dhéanamh seachas fianta aglasta a bhí a rá tradiisiún ada baint le California hana hain. So as far as inis meán a thosaín cead sin. Thart ar 8 8, thug sé cuireadh dá leachrathar Tomás Bán ó Concannon. A rugú ar is meán, agus a drastal ar scoilear inis meán gan éon
Gaeilge ólam sa scoil Ilan Gaeltachta a tá fós I measc na Gaeltachtaí is láidir sa tír slát aniu. Agus bhog Tomás Bang America agus dólam sé an cheird I Livermore agus dólam sé ceird an Vanguarda agus chuair sé timp na Státeinte agus timp Mexico ag díal fianta agus ag díal targaí Robert agsúla. Dan fis aige go bheith fion Gaeilge a léamh nó scríomh. Nuair bhí sé Mexico, thart ar 8 nó sé, tháinig sé agus nílas an conas ach tháinig sé ar Gaeilge. Agus nuair chonig sé go bheith fion Gaeilge a léamh agus a scríomh, just ghlach an fuinneamh seo agus an aisling seo graimir agus thosaí sé ag lorg gach blúirín Gaeilge clógte a déach sé aimsiú, dóm sé Gaeilge a léamh agus a scríomh go hán sciupaí, agus thosaí sé ag taú le grúpaí Gaeilges na Státeinte agus ag smaoinmh ar theachtáile go héir. Is saoire 8 nó 8 díal sé ar na High Court bhí máthair Hamas beag an 19 híl sé beidir nach bheiceach sé I riomh arís muna bheiceach sé I an saoire sin. Agus tháinig sé ras gainis meán thug sé lecht an gáileh ar meallach siarró agus chas sé leis an bírsach aisteach go leor a bhí ar a chéad thuras chun na Gaeltachta an saoire sin. Scríomh Pádraig Mac Piarais tuairisc faoi bhuala le Tomás Bán agus a chuirt go inis meán I fáinne an lei an chéad písa iarseoireachta ó Pádraig Mac Piarais. Tá na cóthárlúintí seo dá chreide ar fad atá siad fíor. Agus híal na daoine chuig Tomás Bán a bhain go mór na daoine a chasas, gus bhí siad fád a cappa lu an fearr Gaeltachta seo bhí sé America fearr blianta, tá dam feice aige. Tá na scileann na díolacháin seo aige, tá Gaeilge na Gaeltachta aige, tá béarla waige, seo an fearr atá wein in áiríre agus tharraigh siad an fost mar himara dó, agus in áiríre in aineoin go raibh sé ghlacha ar bhealach ó híomh airgide agus caid an marachtála céim síos in áiríre. Seachas a bheith peocha cuireacha I California agus gáil síos go Mexico agus Montana bhas an rion híos an sin. Bhí Tomás le breis téim líana chahabh ag roithíocht ar bmhóithre uafásacha na hÉireann, trí gach le sort aimseir ag chur na Gaeilge chun cín, job nach mhuair an túfás ahandas nó buíochas agus é a dhéanamh, ach bhí sé chomh gafa leis an bhís seo, gur híal sé go gach sé é dhéanamh, go mbeadh aféilear muna dhéanamh sé. So ghlach sé leis an tairiscint agus é rih ar 8 nó 8 bhí airgid Vericá, curtha ar fáil chun talan Vericá ar bhealach talan díolacháin agus chur chuige díolacháin na Stáiteantaithe a chur imán na Gaeilge a chur chun cín in éireann. Agus sin an chuí ar thosaí an Conradh ag fás in áiríre. Agus ó 8 nó 8 le tharlaíonn an sort fás éoníthe seo, well, 3 bliana atá geisteach pléascan líon na gréamhacha ó thart dahad go dtí os ceann 600 faoi 9 sa sé agus leanan sé graid ag fás in dhé sin. An chuir síos ar Tomás Bán a fáinne an lei ionintach granúir. Ní scríomh tuairisc mar seo lá an Johan agus magam an béarla ach tá an pasáiste seo an nuachtáin ionintach mar fiasa Stair. For such a young man, he is now some 29 years of age. Mr. Conradh has had a life of varied experience. He has gathered oranges in Florida, grapes in California, bananas in Mexico. He has seen a revolution in the streets of Santiago de Cuba and has joined the thousands that thronged to witness the bullfights in the cities of the old kingdom of the Aztecs. Like all Aran Islanders, Mr. Conradh is a man of splendid physique, agus bhí sé sin a tastal wai in a fust mar himara. He belongs to that physical type so characteristic of the islands and of Inishmian in particular, tall, lithe, and active rather than robust, with muscles of steel and that graceful, dignified carriage of the body and head, which betrays an Inishmian man all over the world. The feature strong, handsome, and expressive. An excellent linguist, he speaks Irish and even Spanish with much more fluently than English, which, however, he writes with great power. A man of untiring perseverance, gigantic energy, and sterling business qualities, he is emphatically the right man in the right place. Vi sé íntaach sásta leis agus spin solar hosa sé gobar sa fust. Ach, is toch go an ceartach go dearga íntaach leis agus tá sé simú
gur agad vercha agus skillan na dílacháin na stáid aontathe a curú ag gobar ar san na hafheochanna. Agus sílam go rud é sin Beiidir nach bhfuil tuiscin forlahannig an bobbal ar sílan siad go rud orgánach a bhíanach. Bhí plánán, bhí físán, bhí plánán, bhí achaní ag tastáil agus an sin bhín talan ag tastáil an leasahhaint as na haconí agus tháinig na rudí sin ar fad le chéile sna hochte ag nóchadí. Agus in áíire is é sin an rud ar gá leis an áíireach an Gaeilge a hábháid. So, faoi ní ag sa trí agus an fíorsach amán agurthirt ar an gláimh solis. Fáil siú an Greengraph seo, hartar aimsir na hádeise in ní ag sa trí agus is é seán fuair an timreacht a bhí anna an am sin. Tagan an Greengraph seo bhaile chun phríomháideach, tá sé shelf ceantas na tailí amháin le duine na timirí seach fecin mu duine beirt tuair carcuig 6 or 7 níidir. So tá níonar an sin sa Greengraph, so tá bhád níos mó daoine ag obair an timreacht, agus sin bra duine éigen as láthart ar ghlacu an Greengraph sin. So fás an mhór agus tar mar a dás fuair na dimirí agus mar a dás lí na gcraobhacha, dás incom na hagraíochta agus chomisí sé sin an hagraíocht níos mó a dhéanamh. Níor bhlór an targad riamh dar nó bhí íochtaí chumsa agad ar bon na gcónaí seachtain na Gaeilge thuras tíhíideach ag na stáit aontathe. Ach dhéanach siad a dhíthe le gcónaí agus rábhéid achaní bhí acu le caithh 6 mó bhí siad ábalta déanamh. Agus fecin muid Tomás bán an sin i lár an éanaí. Brein sé buganí nar nó sagart uanta. Codras nocht an bhór leis an picture glacadó Mexico ar nós buchalbó Mexicánach le sombrero agus mar sin de. So, an picture dearnacht an sort rud generalta, seo padar a hanarchan na monóráide ag feis charbre sa Skibbereen in níideag sa seacht. Agus seo an cinál cuma bhíoch ar na himachtaí seo. Rachach siad an áide ar ardán, just ag leabhart. Tá seachas na scailíne ag leabhart le múntóirí. Tugas star na Gaeilge, chur seóna le landéir dríochta ar siúl, ag tá spáint sleánán, faoi star na héireann, rudaí nach ráha tarlús na pobaid, agus nach méchéis tarú murach na daoine seo agus na hiireachtaí a bhí ar bán ag na daoine seo. So, chun mé Chill Dara. Chun staidir dhéanamh ar an gunnar go háitiúil go clasicach is siad is sé an rud é hálíonn gomininic ná go naim sítear leabhar mion tuairiscí de chraobh agus téitear má imscrúdú ar na mion tuairiscí sin agus branítear na hanmanacha a luach agus gentuíocht níos mó áil amach faoi sin. So sin an sort bailach áitiúil le tosnú. Tá bailach eile a bhaid indentas ar a bhád agus tá cinál cástaidir denta agam ar chuna sa déadhí seo a dhéanamh ag gúsáid Chill Dara mar hampla. Agus tosníonn sé sin le faointe dar bhanam leabhar na gréasán. So lá táine hanar tá gréasán a chláirigh an Conradh, chlóbhúiltear na fuirmacha nó trascríomhtar na fuirmacha isteach a bhrastalí agus bíon gach fostaí op de teachtar na sonraí sin ó na riomhairí nó na fóin pásanta más gá bheith gomarsáid le gréamh. Ach cé blian ó hin, cé 5 blian ó hin bhí thugachar de lámh scríomh agus tá leabhar ómhór agan sa chartla. Leabhar na gréasán a thugtar agus sa leabhar sin tá tafad ar gach craobh a bhí ag feidhmiú sa Conradh idir 8 nó 8 agus hartar níideag 8. Tá coppla Paul sa tafad. Agus sa chun na Chill Dara tá trí lehanach agin. Seo an chuma a bhíons ar na lehannaí seo chun é Chill Dara mar dearann siad an seo. Seid na gréasán. Má bhraimmuid ar na colún ar chléir fad anam na craobha, seola, ní bhíon seola umlan an gomininic bíon an bhaile an, uairnta bíon seola an agus bíon tábal de ferg na bhíanamh amach. An tríú colún sin nuachtarrán. So, bí an deachaná is dálann scéile sé cisteoir an Conradh Stefan Barrades an fearr ar scríomh an chuid is módas na hintrálathe seo, aithníonn tú an scríneoireacht héis tamil bheith plé leis. Uachtarrán na craobha sa tríú colún. Chur lína tríd an uachtarrán na craobha nar bhíon terma hart, agus maicin tú anam gan lína tríd sé sin an uachtarrán dearnach ó bhfuil tafad ar nó orthaí sa leabhar seo.
So nás na rí mar hampla sin craobh a bhí rééisanta gníomhach tá nach chuid ificí anam na han sin roiint uachtarráin, sagairstan chuid is mús na craobh sin. Sa chéad colún eile, an tríú colún bílan an cearú colún an clisteúir de ná, sa cuigú colún an rúnaí, agus sa séú colún an lá curach bunaí. So mar hampla, gréibh nás na rí, bei an tahar S ó tíirní, an uachtará an dearnach déanú tafad hús leabhar seo. Seo sa bhín Nick Ochagáin bise an chisteúir dearnach déanú tafad orthú, agus Nicholas ó Bryn an rúnaí dearnach déanú tafad hús leabhar seo. Agus curú an chréibhar bun an chéadú an séú mórta in idir sa héin, agus léir gur hits rodí léig beaganín agus ahhaíú an chréibh is saoin nídeag sa sé. Slan tú rail mar sin tríd an leabhar seo agus is féidir breanú a gach chréibh sa chuí seo. Nuair tá de hanam nach agat agus lá chur an chréibhar bán agus an seola is féidir taide nó fiúcháí anamh go háitiú leir ag glóir faointe eile. Maidir an gréibh nó is féidir teaghálaí anamh le chuidir na tailí atá lúte mar ificí na créibhe. Degan ná an rud is clisteal déanamh ná íochtaí anamh ebrumach céirhíad an rúnaí agus céhiad na daoine tháinig ní an rúnaí. Bhfuil teilech nó bhfuil clown an rúnaí fós a marachtáil a náteag an sichantar agus an féidir teagháil a dhéanamh leo agus péidir go bhfuil leabhar miontuairiscí san áilthir nó i seilbh an tailí. nó béidir go deoniú ag pointe aigen. Má nuad sin craobh néamh fóric dar nuí. An tahar Donald déiseach mar an tuachtará an dearnach bhfuil tafad agan arthú sa craobh sin, agus mar réad bannaí rúgáin mar chisteúir páric ó Uriméir, Sílam mar rúnaí. Salans, sibse, nacha? Agus Seamus O'Kelly mar uachtarán an sin, Patrick Teague nó Taig, ag déanamh rájob an sin é mar chisteúir agus mar rúnaí. Craobh Childrihid, Arthur Cruam mar uachtarán, tá seoil an sin colchaid Childrihid, Éamon O'Brien mar chisteúir agus Seamus O'Cruthúir mar rúnaí. Agus leanan sé a raim mar sin, agus rainna mé na picture seo liv, onas gur féidir le breanú isteach an seo i gceart. So tá an leanach sin an, agus tá leanach eile an ina dhé, le níos mó óla seán. Agus an sin tuisc gur líonú an leabhar ag an pointe sin tá leanach eile a ríis ag an deireadh an seo. Agus tá sé sin rééisúnta lán le hólas freisin. So mar is an rainna mé seo liv agus ba sé bhar fad breanú ar seo, ábalta breanú ar seo ar bhór suaimhnas. Déirtí na hanamnach a seo le ar fada le bhmach a bheith sé cinál ledránach mar chur láthair agus ní rach muidir seachán go sách mion in áíire. So tá sé níos fearr díreach ar reintlih agus go mránach se bhéir se féin. Ach mar léirú ar an cinál rud an sin gur féidir tarraingt amach as seo le chuid an technoliacht nuatá agan. Tá mé chun an chur láthair seo ágáil ar fra second agus go mé ar aischuige ar ball. Agus racha mé go dtí faoine ógeile. Siúla an cean seo béidir. So seo, an bhecinn sibh an léirscáil. Bhecinn sibh an léirscáil? Come on. So seo íireacht ar cur mé na hanamach isteach again second. Agus íireacht é seo ar léirú chunas go tíreolaíochtúil ar scapú na craobhacha tríd an gContae. Na craobhacha le tríló is iad sin na craobhacha atá an chéad gá lehanach den leabhar, agus na craobhacha le sort teacharú sin iad na craobhacha atá ag deireadh an leabhar a bunaíú beaganí níos déanaí. Agus athróid mé coolra an léirscáil béidir onas go bheice sibh cuidas na bailte níos fearr sa chundaí. Béidir é seo. Agus rachamuid isteach ar dús was an seo go dtí leabhcáin. Agus má chlicálann sibh ar an symbol an sin fecinn sibh an lá bunaíú an craobh. Mátá dáta sa leabhar, uaireanta ní bhíon dáta sa leabhar agus an anam na craobhe. So is anam nach an Gaeilge bheith ar nócha cuaig fan géad as na craobhacha ach an is a ríis bín sort anam béirle an gréibh agus ní hiicim cén fá bín sé deachar déanamh amach cad go ddíorcha bhí ar siúil. Anam nach aisteach uaireanta
Beidir gur fólamóir bháin a bhí an mnagus nach raibh siad muineach a ggóhan anam Gaeilge chrín anam around an chréamh. Chill Dara ní ag sa 7 sin an ahhanú. Chill Chóca ní ag sa 3. Néamh Conradh Mai Valley ní ag sa 6. Craobh Liam I bhréal rúna bailile an bhrúnaí ní ag sa 4. Tá nasc simú le go sin leis an seomar seo. Níl sam an óiltíomh ach go raibh sin féin na gúsáid an fergnamh seo mar chean cheathrú. Ihar sé ráideach idir ní ag sa 10 agus 23 agus ag an ihe oscliú an fergnamh seo an 5 meitheamh ní ag sa 10 brela Wolf Tone. Chroch siad picture de Liam an bhfuil rúnaí sa seomar seo os ceann na tine. Cara mór de chuid artí gréfa a bathe agus duine bhí an dígus a chuhíb na Gaeilge. Cill Bhuiog, Craobh Alan ó Gallagher. Níl mé tá sin scrífa sa leabhar mar sin na méile agus ní clú agam cén fá, ní hiige mé beidir gur go dtí duine ag an áitiúil cén fá arán siad an anam sin. Néamh Bhríde, cearach tar nó bheith agsúla cúpla néamh Bhríde I Chill Dara. Na Soláin, agus níl dá talúte le sin sa leabhar. An chill ní ag sa 4. Nás na ré ní ag sa 1 chonig muidí sa leabhar. Tomás Nefa, sin craobh a gláiste gréthe nua ní ag sa 1, cúgu bealtainna. Dréthe nua féin, 7 na mína saona ní ag sa 1. 2 Mile House scrífa mar anam na craobh agus astrahan sin ag cisteoir an chunir go dtí tacham dá bhíle ní ag sa 4. Garbháin ní ag sa 7. Béal Seanny, Kilchillan, níl dá talúte le sin. Baile mór na mórtasach ní ag sa 3. Néamh Bhríde I Chill Dara féin, ní ag sa 4. An gráin seach bheag ní ag 8. Néamh Evín, Manister Evín, ní ag sa 5. Sa chá sin scríb mé an BH mar go béis sin an chuí ar scríbú anam na craobh sa leabhar ach sa lá tá Johan scríbtar Manister Evín le MH. Bíon cinenne le déanamh mhóranta leis an sean Gaeilge, dú chun clí leis an chuí ar scríb siad ag an amé déanamh míreachta sin a dhéanamh mar bíonn sé deachar argóins leis sin mhóranta ach má bhíontas ag úsáid log anam sa lá tá Johan catú an rud chaidánach úsáid. An ornaí ní ag sa 4. agus inis bogaid ro deisceart an chundé baile an túr ní ag sa 7. Muoin Colm Cille ní ag sa 6. Níl sam cad é an nas le Colm Cille san áit sin, beidir go mechas ag den ag an áitiúil. Díseart déarmad ní ag sa 5. Baile áhí ní ag 3. Agus a cean simú an faoin tua de réir Google Maps tá sé tíomhmuid a chun Chill Dara ach beidir nach é an áit seo a bhí gceist I leabhar na gcraobhacha Barrow House an tanam a bhí an gréamh. Agus eiste an ggéistear chuig tí na barmha baile áí ní ag sa 7. Agus gomid araisteach in is leabhar na gcraobhacha chun breanúir an gréamh seo mar a rís níl mis a cinnte ní mé cinnte cad é an scéile a gréamh seo. A rís le an béirle ar an gréamh go héifigiúil ach nuair a bhreanaí mé an léirscáil feicim gur an bhfuileann íorann sa cheantar sin agus mrá atá mún na craobha agus níl mé géirí cabhan nuas ar principal an choáin an is tá rudí bhád níos farsla an Johan mar bhí ag gnám ach tá sé deachar dom saoú gur an mrá mún an gró sa bhfuileann íorann sin ag gnám. Fille dearch chun críochnuair leabhar na gcraobhacha an feiceann si sin an craobh sin 7 Alan ó Gallagher. Níl sagam cad é an bhunús le sin. Agus an chraobh sin bhfuil an Barrow House a rís. Tá sé héas an seo ag an mún. Héana sé 8 Craobh Barrow House tí na barmha. Mar a ban Vicsiúlaí an Uachtaráin. Gaeilge go mór le rá. Agus bunaí an craobh sin mar dúirt mé hartar ní ag 8. So, le críochnú tá mistéar an. Uaireanta má hénta tríd nó log adam nach a ghlacha leis gur literí idir bhealach difriúil le an am, agus má hénta log anam.caí glór an síomhslá an agus an sin Google Maps. Bín beag an íon sáúbach ag tastalhaid agus bín beag an íobar le Genever.
ach tá gréamh nach ra mé ábalta aimimsú. Ní ra mé ábalta spot aimimsú dómh léirscáil in déo. Agus seo gréamh chur a chuile, chur a chuil na saoáin. Agus níl barú legam go dtíoch cóil an áit nach beidir go meach is ag duine agah se agus go bhéach muid tá ag dara. So tá misteir sin réite hagan. Well, sin é weimse, tá neart eile a déad fí rá tá annach chuid taide fós le déanamh. Cemas na róna tá amsa na faoin sé aimimseú haintla chéile chur fáil agus tíine is spregach an taide a dhéanamh na ceisna náisiúnta agus ar na ceisna áitiúla. So chur mé críoch le muchaid de agus fáilte rih cheistena inis má á sibh. Sin, gur míle mágaí. Sin mar enaméin ar fud na tíre, no master nuair buniuún Conradh gur thart ar 600,000 canteoir léithúil Gaeilge sa tír go fáil. Deacar bheith céh go cinnta bhí sin nach íon chur na ceisna san déanamh agus mar sin de ach is dócha bhfuil sin rééis an de crín. Ach sin 600,000 canteoir léithúil canteoir dúchas, Beiidirs na Gaeltachtaí éagsúla ach is beag. An céite don dómh siúd a bheabal tá Gaeilge a léamh agus scríomh, bhí se sin an ísio, mar nach raibh siad ag fólam chun is Gaeilge a léamh agus scríomh. Na scoilna bhí eisceachtaí an agus bhí daoine dólam sin sáile. Ach ní an chóras sin an agus sin ceannas rudaí is mó a deathraí le linn na haimhneochna gur choú litirhocht na Gaeilge chun cín. Is deathraí sin ar fad le céad fithe cé trocha blianas. Ceapan gur aspa muíon ag na gnádaine ford na tíre tréimh se sin agus beag an intrééis mar ní roise á múnas na scoilena agus ní rahan muíon acu an ó féin agus an sin bhí siad frí brú na sasna chun an béirle is fear an teanga an béirle agus bhí siad bhí nára arthú ceapan na gnádaine uanta. Bhí mu a country sin in bhí mu go deile agus sin ceannas nó díos móta áirithe is picture an a bhasca ní mé ará bhfuil gachar gohínta féin mar sin ach tá rudí áirithe atá níos fearna mar a bhí agus ceannas na rudí atá níos fearna mar bhí ná íomháin atanga go generalta ag dearan na níomhí se déag déanú go minic i dearan Gaeilge agus an bhachtanas agus braní annach chuid daoine fiú canteoir dúchas ar an Gaeilge mar rud a bhí á gcuineáil siar agus go gafaí an Gaeilge chahabhwathú le dul chun cíine dhéanamh. Ídal thar lear go America go Sasna go dtí Austrráil go meach béirlaigh tastal agus a luí agus dosnach siad ag fólam béirle sé fearr dóibh a bheith sé agus iad thar lear. Agus dearthaí an á bheochan an dearcha bhí ag daoine ar chuirsaí Gaeilge. Is ceist an mhór agus ceist an a chunspóideach é chuna sa rair leis an bheochan go generalta, bhéin go láidir an túm go rairí leis, híomh scríb na teangaide, litereach na teangaide, íomhán na teangaide, stádas na teangaide sa stáid. Agus ní féidir an cheiste ragart ar leis ar bhealaí eile, mar bíon daoine anna bhór faoin na Gaeltachtaí, agus an ceartach go bheith bhór faoin na Gaeltachtaí. Ach déit an cosí ana freisin go méidir go mecht na Gaeltachtaí imithe go hilas go thomláin mar an bheochan. Agus tá annach chuid eile a déit hí a bheith déanta agus gur bhéit hí déanamh amachchan seo. Mar an bheochan agus marach takeíocht éigen a bheith an go hifigiúil agus níl mé rá gur an takeíocht sin dóhanach nó omláin ach bhí éigen an. Bé sé héime ar fad agus má táid gur bheith fuorchúiseach faoi agus ólaíocht túil faoi agus analíseach faoi cá hamuid smuoine faoi sa chuí sin sílam. Anmha cúin ceapan gur nóta anmha é sin le críoch chur leis an níthe. Sulla nearmid sláán agus íheáil a gatain just roiine mé an scáileán ó roiin eile, so díreach chuanú gur féidir cúin a leanúnt ar Twitter, so sin an hanle mas hééis an focail ceart there. Freisin is ceoltar é cúin ceir a haineann tú tá mé fistrach fin ceantin? An churann. An churann maithú héin bhí neart sé sin ceol a gine hééis an seo a ceantar na Solán agus násnaí
So nuairtá sé slán agus gona session tosí ríis na 100,000 fáilteró teacht agus ar más. Ach bhil an buíchas ar son gach aine nocht ar son sult na salán agus gach duine thógáim an nocht le bheith linn as do chudáma ní bhhain don cainte nocht an taidir fá gnearna tú is ionach bhfuil chundaí Chill Dara mar an template beidir don 100 pí atá delatá ar siúlagat. An leircóil sin gur roinn tú leis na gcraobhacha bhfuil an sin peblií an is sem nó go fé le roinn. Tá mé gur arthú na ghó universal ráim láté bar. Bhfuil Breis fao deara nach mé bremer ach roiine mé le agus roiine mé na lehanní ó lear na gréibhacha libh. Seol mé an stuff chuút a dahís fé lá sin chuid ar an sih. Rud eile rinne mar tafid ar an léachta nocht agus chuid cópta sin ar sih agus ar canal YouTube starhád. Buní mé amach na ceisina beidir ag an deire ach go mé léocht chuan ar fáil a ríis máta aine a géirí isteach siar leis. Agus seo spléisio ar céad uair gCointear bheit hagan ar sa format seo tócha ach tá ag súil go mé an deisigan dhéanamh ríis capan go raibh leis agus ionach go raibh grúpa mór i láthair. So bíigh fear amach ar Facebook, Twitter agus na man sosialte eile agus go dhéanamh ar sih agus cloisi sibh faoin céad amach deile chu luas atá sé agraí hagan. So cuan gur míle maigad in focail dear nach chuid. Well, dear gur míle maigad as an deis bhain mé an tainimhas agus tásúla sé bheith gimocht fiúil, well no, simach fiúil é seach, émocht eile machchan seo. Tá go gur mágad. Nuala nuair tú géirí teachta seach an sin leis an focail dear. Ba bhíochas a gháil sinna méid gur míle maigad. Okay, well gur maigad gach duine agus chumid créic leis ihuaá agus bíigh Islam.